Oke, halo semuanya, balik lagi ya, guys! Ya, di channel YouTube Saipul Official. Nah, di video kali ini, aku bakal bikin alat lagi, ya, guys! Ya, alat yang sangat bermanfaat sekali buat kehidupan kalian, tentunya. Tapi sebelum lanjut, buat kalian yang baru nonton, ya, guys! Ya, klik dulu tombol subscribe-nya dan juga tombol loncengnya agar kalian selalu update video-video bermanfaat terbaru dari saya. Oke, nah, kita lanjut. Nah, jika kalian mempunyai kaleng bekas seperti ini ya guys ya, jangan dibuang. Mari kita bikin alat yang sangat bermanfaat sekali ya guys ya. Nah, di sini saya sudah memiliki kaleng yang sudah potong atasnya gini ya guys ya. Nah, di sini kita bakal bikin sesuatu coy. Nah, caranya kita bakal gunting di bagian sini ya guys ya, seperti di video ini. Kita gunting secukupnya ya guys ya. Kita kira-kira dulu. Nah seperti ini jika sudah pas kita bakal gunting seperti ini ya guys ya Kita akan mengambil bagian tengah kaleng tersebut cuy Jadi kita gunting segini aja ya guys ya secukupnya Karena kita hanya memerlukan sebagian dari kaleng ini cuy itu kita potong menyamping seperti ini ya guys ya. Lihat pelan-pelan supaya hasilnya maksimal ya guys ya. Pokoknya kita gunting pelan-pelan, serapi mungkin ya guys ya. Seperti ini, oke. Ini udah mau nyampe. Nah, seperti ini, kita tidak pakai yang itu, jadi kita pakai yang bagian tengahnya seperti ini, coy Nah, lihat, mantap sekali seperti ini. Sekalian lihat, ya guys, ya, ini lumayan panjang, sekitar 10-15 cm, mungkin. Nah, lalu kita gulung seperti ini, ya guys, ya, gulung membentuk kerucut, ya guys, ya kalau kalian tidak perlu tahu kerucut kerucut itu segitiga ya guys ya jadi membentuk segitiga seperti ini cuy nah kita gulung seperti ini nah di tengahnya harus ada bolongan seperti ini ya guys ya jangan ditutup rapat lalu kita putar dari sini ini pelan-pelan eh, ya guys ya karena pinggirannya tajam jadi pelan-pelan kita tutup seperti ini nah kita gulung lihat nah depannya itu harus kasih lubang ya guys ya jangan terlalu besar dan juga jangan terlalu kecil jadi kita kasih lubang jangan terlalu besar dan kecil lalu ini kita potong dulu biar semuanya rapi nah jadi ujung itunya kita potong supaya rapi lalu kita gulung lagi ya guys ya membentuk kerucut seperti ini di bagian ujungnya dibolongin seperti ini kasih ruangan lalu kita bakal lakban ya guys ya eh, kita menggunakan karet kalian bisa menggunakan lakban atau karet guys, ya guys kalian tapi emang lebih sia efisien menggunakan lakban ya guys ya karena kalau karet ini pasti bakal merosot cuy karena bentukan dari kaleng tersebut membentuk segitiga jadi sekarang akan merosot sehingga papa ini kita bikin seperti ini ya guys ya nah kita karetin dulu di ujungnya cuy kita karetin pokoknya bolongannya jangan terlalu besar ya guys ya nah kita karetin seperti ini jika kalian kesulitan menggunakan karet kalian bisa menggunakan lakban ya guys ya atau so isolasi biar mempermudah pekerjaan kalian cuy nah setelah seperti ini ini bakal kita lem ya guys ya menggunakan lem power glue cuy seperti ini kita bakal menggunakan lem power untuk merekatkan sisi-sisinya ya guys ya nah kita lem seperti ini agak banyakkan sedikit nggak apa-apa ya guys ya karena makin banyak lemnya makin kuat cuy lalu kita rapatkan seperti ini ya guys ya nah ini karena lem besi sifatnya cair jadi nunggu keringnya lumayan agak lama cuy nah seperti ini jadi kita pegangin dulu sebentar biar dia kering dulu nah nanti jika sudah kering baru kita bisa lepas lalu kita tambah lagi lemnya ya guys ya biar makin kuat ya guys ya makin paten pokoknya makin mantap nah lalu kita karetin aja seperti ini ya guys ya biar lebih gampang karena kalau dipegangin membutuhkan waktu sangat lama juga ya guys ya dan pegel juga cuy jadi kita karetin semuanya tiga bagian ya guys ya lalu kita lem lagi pinggiran-pinggirannya biar dia lebih kuat cuy Nah seperti ini Ini sudah kering ya guys ya Ini sudah dilem Sudah kering Lalu kita buka bagian karetnya ya guys ya Nah kita copotin seperti ini Nah kita copotin Ini ada yang nempel sedikit Gak apa-apa ya guys ya jadi kalian menggunakan karet, kalian lem, kalian karetin lagi ya guys ya Biar semuanya rapi, rata, lemnya merata, menempel dengan sempurna Setelah itu karetnya kalian buka lagi guys ya karena kita tidak mengeluarkan karetnya, ya guys, ya hanya untuk pegangan aja tadi itu di awal. Karena ini lemnya sudah kering dan sudah kuat, jadi karetnya kita lepas, cuy. Ini kita singkirin dulu, ya. Nah, jadinya akan seperti ini, ya guys, ya membentuk kerucut seperti ini, ya guys, ya. Nah, setelah itu kita gunting di bagian sininya, ya guys, ya. Karena ini jelek, jadi kita rapikan, kita gunting bagian sininya. Biar membentuk lingkaran dengan sempurna, cuy, karena kalau nggak dikunci kepanjangan dan jelek juga, ya guys. Ya, nah jadinya seperti ini, bisa kalian lihat. Ini tajam-tajam sedikit, kalian bisa gunting atau amplas, ya guys. Ya, biar tidak melukai tangan kalian. Oke, okay? nah setelah itu kita membutuhkan satu buah korek, ya guys. Ya, korek gas yang masih baru, kalau bisa, ya guys. Ya, nah lalu kita akan menempelkan si kaleng kerucut tadi di atas korek seperti ini cuy nah kita menempelnya menggunakan lakban cuy atau solasi ya guys ya jadi kita menggunakan lakban untuk menempelkan si benda kerucut tadi yang sudah kita bikin ditempelkan di korek tersebut ya guys ya nah seperti ini lalu kita tempelkan di sini cuy. Pelan-pelan ya guys ya biar lurus. Ini agak susah ya guys ya karena ada kamera juga. Jadi megangnya agak susah sih. Jadi kita bakal usahin dulu nih. Nah jika susah seperti ini ganti lagi lakbannya guys ya Karena lakban yang tadi itu udah nempel Jadi susah Jadi kita ganti menggunakan lakban baru Kita lem dulu di sini ya Nah itu kita langsung tempel dari korek cuy Tempel dulu di sini sebelahnya Nah kita gulung seperti ini coy Pokoknya kita gulung mengelilingi si koreknya guys ya Yang banyak biar kuat ya guys biar paten pokoknya Nah kita gulung-gulung seperti ini dipenuhi dengan lakban ya guys Biar hasilnya maksimal Nah setelah itu kita gunting Kalau udah cukup kita rapikan Nah seperti ini Ini udah jadi ya guys ya Ini adalah alat seperti Lem tembak cuy Jadi kalian tidak perlu membeli lagi Alat lem tembak Kalian bisa menggunakan kaleng bekas ya guys ya seperti ini lalu kalian bisa beli isinya ya bisa ya. seperti ini ini adalah isi untuk lem tembaknya jadi kita membuat alat untuk lem tembak cuy kalian nggak perlu beli lagi bikin juga bisa ya guys ya nah jadinya seperti ini untuk cara kerjanya sendiri kita panaskan ya guys ya di ujungnya seperti ini nah kita panaskan lalu kita masukkan dari sini ya guys ya dari belakang nah seperti ini kita tunggu panas dulu cuy ini karena belum panas ya jadi kita tunggu panas seperti ini nah jika sudah panas lem tembak tersebut akan meleleh cuy ini tadi hampir jatuh ke medianya nah ini sebagai contohnya kita tinggal dorong aja dari belakang lem tembaknya dan dia akan keluar sendiri cuy mantap banget pokoknya guys ya ini adalah adalah alat lem tembak manual ya guys ya hanya menggunakan barang-barang bekas nah bisa kalian lem seperti ini ya guys ya sambil dipanaskan juga bisa nah tinggal dorong aja isinya itu dari belakang cuy seperti ini lihat mantap banget pokoknya lihat ya guys ya menempel dengan sempurna cuy dijamin kuat sekali ya guys ya Enggak kalah jauh dengan yang aslinya, cuy. Lihat tuh, ini sangat kuat sekali, cuy. Tuh mantap pokoknya, guys! Ya, ini sangat-sangat perangkat sekali, efisien sekali, ya, guys! Ya, hanya menggunakan kaleng bekas seperti ini, cuy. Oke, okay. buat kalian pengen bikin, kalian bisa bikin. Oke, okay. semoga bermanfaat. Sampai ketemu di video selanjutnya. Bye-bye.